Jadi nah, aku ni ado pengalaman ni. Pengalaman yang ini di Palembang, lucu. Jadi di airport. Ini kira-kira kali 10 tahun yang lalu. 10 tahun lah, ya. Aku baru turun dari pesawat. Temulah, ya setengah tua lah, maksud 40 eh. Ya. Antara 35, 40. Baru nak maju, stop. Iya kan? Stop. Aku bingung apo jugo ini. Iya, iya. Iya. Dia nyetop ya? Petugas apa? Udah nyetop, dia terus larinya macam ini. Ngingetkan ruponyo, siapo aku ni? Iya. Aku tinggal, aku berlari. Kan dia tahu dia ruponyo. Iya, iya. Cuman Palembang ni nak ngakui kehebatan wong. Iya, iya. Dan inilah yang ini yang susah. Nak ngakui kehebatan wong. Itu Palembang. Iya. Dia tahu dengan aku, tapi gayanya tu seakan-akan, di mano aku nyengok rai kau? Iya, iya. Stop. Betul. Lah, mau ngitung ku juga, aku lari. Dibukanya aku kata, "Eh, Kak Anwar, Kak Anwar, tunggu Kak Anwar." Sampai dan ni aku tahu wongnyo. Iya, iya, iya. Dak perlu disebut. Dak usah. Iya. Oh, itu sih. Kalau cerita-cerita yang dia ngambek itulah biasa, itu. Biasa. Bol terbang ke ujung ini, kulkas, yang dua pintu, tiga pintu. Itu biasa. Yang ini baru cerita. Ngandak appreciate wong. Iya. Seakan-akan aku ni dak, bukan siapa-siapa. Iya. Oh, kau ni, ya? Iya. Aku dak kenal sama kau ni. Iya. Aku ingat-ingat ke di mano. Aku tinggal berlari. Mati kau. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.